So ifua manuia le whaaiungol nei vai asunga lue Samoa usima le whaafonga o tala yo VAIFANUA mai e pia le Samoa Entertainment TV. Ua apatoi nei le malo i le fono e kalesi so whaatasi mo se ngā ruenga whai whaatasi e talo sia whaafita uri o whianga iei nei ma Samoa. E peon saunol te itai il malo le fiungal pal mia sunga lau le mali topla te vau le Watea Schmidt. I le whelo inga matu stala le vai so nei. Laso ataiao ia o te savali ai le e kalesia so whaatasi i Samoa. O le talo fo i lea ma le mafuanga le o le whasoa la whai. E mana o mia le la lango le e kalesia. Tātou te ave whaatasi le whiau le tunu. E le ngata o whiau whaleanganga. Ai mo moli atuai ma le whiau tau o le puipuinga o Samoa i whaafitau li nei. Ami o matanga, sawaina, whalau whasaina. Te le la sanga tāua, pe a whai la lango, forfolango le upo le atua, ma la lango whaafitau di le utato whenga iai. Mai, o talo i lau whenga luenga tofi le atua ia i la tau lo umia tofi, i lunga o le fono whautua e kalesia mai Samoa. Talo na, tu whaatasi le kalesia male malo, toa male tunu, e whafor whaafitau di nei. O le songa fua, o talo sanga ina i fo le fono tele lava. O li pule no uma ma suitina i Samoa. O le ma fuanga vo lea. E lava upu matala Samoa no ufayatu, ma o whaolor ma watu. O le tūlai le malo e le tūlai na o le malo e whafofa fitau li onga whapea pe atule mai. E mana o mia le la lango le whenga luenga to tofi le tua. O le umane o le whelo inga mataitai o kalesia so whaatasi i le aso. Wa ato whai le whelo ai atufo o le whiunga le taitai o le malo i le vasenga o pule nuu ia li imtamaitai i le asonga fua o i luma. O le asonga fua o talo sanga ina i fo le fono tele lava. O li pule nuu ma suitina i Samoa. O le ma fuanga vo lea. E lava upu matala Samoa no ufayatu ma o whaolor ma watu. O le tūlai le malo e le tūlai na o le malo e whafofa fitau li onga whapea pe atule mai. E mana o mia le la lango le whenga luenga to tofi le tua. E mana o mia fo i le la lango o le pule mamadu ali imwhai pule. O lea ua mata atu le tananoanga whawhenga i taulangi a taiao tal sfulu. A le songa fua whiloa iai ma le pule mamalu ali imwhai pule tau ala mai suitina pule noo. Ai muli tai ai, o le a tapena le ano fale. O le tapena ina le tūla fono le Village Fono Act. E matua atu e wha malosi le pule mamalu ali imwhai pule lungo tūla fono. Bylaws, e matua malu pui ai tūla fono nuu mafia anga. E ti nei ai le wha mai le nei wo mai. Ina ia le ngata ina malu puia le taulanga ia pia ma le lilifa o whaafitau li no whaanga tu taulanga. A ia sili ai ona pui nu umafiaanga ma tulanga umai nu utua. A wai le mawhai, e mawhai na tanga luenga leo. Ona lato puia Samoa atoa. E mana o mia le lalango lau whainga luenga le kalesia, whainga luenga tofi le tua mana o mia fo il tū lai malosi mai. O le pule mamalu ari whai pule tātou te tutu whatasi. E ti neia le whawhitau li leo mai. E mata ngā, e maoluma. Mai e le fōlinga le lei. Po a fōlinga o Samoa la tātou tilo ai mo le lumana. Al me silin tātou whai te ai. Auto walo ma tātou whanau. Mai la vale official palmia wa matai nei un fatala noa se fua va lele a Samoa e pe ona toi fa mautu mai el te tai le malo le fuanga ma vala aulia I so se tangata Samoa I Samoa nei matino I fa foi fi avea ma shareholder e la folo na sao e tupe e investi I le valele. O lea ua ta pena pea le statum ta ua ta pena pea le tato company valele mo fa moe il tau sang fo. Fa moe le iai ai le o mal tau sang fo wa fa nga yo il tato company valele.
o lo ta pena li tu tino fatel noi komiti faptoa e nga fatauli maina le ta penanga o le tato valele tauna o atu le tato talo tupe ia iuni o ta oto mai se whaavaa o se me tau na whaatino amtanga mai ua whamoe moe le tato malo i le taun tato misia le tau sanga le nei tauna o atu le whaaiunga le tau sanga le nei ua tau sanga fau ia ua ta pena le tato valele mai vatu e fōle whamau si au i tātou umama le tātou atunu o le lava sa avatu le whasisiranga le tātou malo o le avanoa le la tapena e avatu e le avanoa so si tangato le atunu fia lafola na lafonga pe ave voia ma shareholder le tātou company le na avatu ai le ata whataitai ama tātou lava lima se lau TALA o la fo isi si au tupe o vatu tatala le avanoa pe a fia invest tātou company valele Januari o la whatatia mai ai le awala e whao o mai so soani i lalo o le utos po le sifa e mawhai ai o na whaia le awala le po whea ngai tonu iai po whea o whafo e te alalai whea o samo nei e mawhai na te tala lau te ngā tupe le i te tonu e avei lau saofanga o le saofanga mo tatou valele o te tala le vanoa le malwha moe moe ia e me se lava i la tau o lalam papao i tunu mamao o le tātou sao whaatasi lea le atina eino le nei atina e tāua. Le au tātou vai, tāua mao ngā le nei teimi le tātou valele, and we are ready to do it again. I le mai ai o le tōninga o le mau ai tālafu, o vatu ma le selau mon tupu miliona. Mai whamoe moe whaua wale services mo company tele, ia me se fuli whaua tātou service mo savai, ia matutuila mamanu ai tātou tuino atas. Lo e foi famo moe mai se si tato vala i titifo tau feo lolo. E mawhai ai o na tato feo e atu i tonga, tahiti malalo tonga, e mawhiti manu la talata mai. Famo moe mal fata o tonga na ai o la fata tia o mopol kalame i le whanga ioi il masino Januari, lo tau pule le tato Board of Directors, famo tu, Famautu ma le task force o leu whiriwhiri e tau avel valele whai ngā tonu ia o na tātou toi whatulanga le ma whailo atu laso tala ilo la vanoa mo te ngā tupe le mamalu o le atunu o ilato umai fia sao ma whaisea. O le amanuia whala po te putonga la iti i se fsosoani o afi mo li len wha me alofa mai le malo Japani. Sa no le whiongal palmi o le atu whaatu lea me alofa i whaala po te putonga o lo lātou mana o mia. E ele me alofa ntu ina mai le malo Japani, tau o le mai le teimi o tātou ngapatia i le tūlanga o le tātou power shortest. Ia nau mai ai ia tūlanga o le limas furu wafi mo li la iti. E ngā whatau li maina i ainga, e mai se fo i whala poptonga iai ia le mapui whangalele, mapui pulotu, ia le kosena, lotu tau mawhai, mana tau lo mana o mia le sosoani ia au au nanga nei te i fau pere paua, ia manisi fo i o whala poptonga le tato malo. O lea watu ina mai ai ia tūlanga o afi mōri la iti nei, o lea la atu ina mai le pepa le kapeneta ua le whasosoina a me se fo i solar lights pe lus full montupu solar lights na wina mai i nei mea lofa mai whaale i nei le ngang whaftai langolong sua mai pea le tato malo Japani. Ua whaatangai nei o na wha upenga ina leo leo. Mo le leo leo ino i lato i taimi o so whainga. O lea wha moe moe so tanga umalava i le tafi e seo fuala au wha saina i le tunu. Lea ua so e tupe ai au wha tau fuala au wha sa i soi fua o tātou whanau. O le vai aso le nei na o saini nai warrants ia ma whaatanga ai ali i leo leo. Nā tau te wha au penga ina o nor tūlanga o swainga i fuala au wha saina. Pe lava Samoa no tata longo ma se whau nta upu nei e leo se mata upu e va ai whatau va ai tato whainga malo. Ua matua musa e sae le tūlanga la matia o le tunu alum whanau le tunu atoa e mta upu nei.
ma e le tu e tau mua alo fo i le malo, e le tu e tau mua alo fo le ofisa o le leo. O lea ua maua mai li poti se teiminto o le interview le komisina o le leo. Tau tia. Ua pei al tālonga i vai, pe al whātaunga le suka, ua matua mā ati ati. Leo ai la tau nei whaipisi nisi sua tupe i le ola o tangata. Ma e matua tu lai ale malo le teimine nei e ta pena le ano fale. Ina ia mai i la tau nei i le tulafono. E le sim tā upu le titine nei, wa umana fai fo il fon tanga lo ia, ka peneta nafi CDC, ma ufa mamafa i me lea. Sirisira to toa i le rumana i o le tunu, i alum whanau. I le talia le taunu mai o mene i le tunu. Ia, a fai lava o laua ia te tau tango fia oe, ia o launa ia tau, a o lou fai pisinisi ro le melea. E le tala whea ngai. E le tala whea ngai le ta tala o mea ia e whaasa i le tunu, mai lamatia i le olo le tunu. Ma ua foi na ave la ua poa inga, ia malfato nunga i leo leo, i au tu ai me lea. Ua wha talinga tuli, ma o ai lava tu langa o peo le mea fua, o lea ngai mai tangata nei le ma fau nei, ma la tau nei o whaia whaatau ngā mea nei le tunu, e ta whiri sau noa i olo tangata. Ma e watu ai lava, e le ngā tia o nelu teitai o le malo, e le fo i le malo na ta upu nei mal whamsinonga. Le afionga al palamia le sunga lauli al malitoa. Puna te vau le wate fosi shmete le feilo inga matustala le neiva yaso. Mafa ai otua le tautua o tala yo VAIFANUA mai pia lau Samoa Entertainment TV.